mu? Ne diyor? Bunlara da bakıyorsun. Bunları süreyim mi? Ne? Ya kötü. Çişini de ya. Yapsana çişini. Buradan çıkar yap. Tavukların içine yap. Neresi sıçıyor? Tutup durma yap gitsen. Geri içeri mi götürdün? Hmm. Aa! Ayağa takıldı. Bu. Ay şurada yaptırıyormuş sanki. Geldim. Aa. Duyuyor musun sesini kızım çıktı? Bayım. İlk kocaman Boş boş hiç görmedim. Boş. çıkıyor ya. Hmm. Sesi dönüyor. Çık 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 diyor. Yerde bu da şeker. Gidiyor şurada. Annesinin Aşağı- umrunda da. Gidiyor şurada. O aşağı değil. Azıcık da buradan geçiyor. Azıcık buradan geçiyor. Değil de buradan geçiyor. Değil. Görüyor musun? Değil. Öteki de yatacaktı ömrü. Çık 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 çık. Ayşe ot. Hayır. Ot. Yeşil.